أينما تعطلت الحياة بسبب كورونا، تتواجد الإغاثة الإسلامية دائما في قلب الحدث، لتغيث المحتاج كي لا يتألم، لنحميه من المرض، لنكف عنه الأذى. بتبرعك للإغاثة الإسلامية عبر العالم نصل إلى الأشد ضعفا وحاجة مثل مريم. معا نرسم البسمة على وجهها. تبرع الآن للإغاثة الإسلامية عبر العالم. تبرعاتكم في أيد أمينة. روحك أمانة، البس الكمامة عشان أولادك الصغار، الزم نفسك بالدار عشان رضا الوالدين، عقم الإيدين عشان أصحابك الحلوين، ابعد عنهم مترين عشان الكل مسؤول، الوقاية أفضل الحلول. اسمع من الحكومة الكلمة لين ما تمر هالأزمة. هذه الرسالة برعاية كنار TV صوت العرب من كندا. مرحبا، أهلا وسهلا فيكم، سلام بالجميع في حلقة جديدة من حلقاتنا على كنار TV صوت العرب من كندا. أنا جمال الشريف محدثكم اليوم في هذا اللقاء الخاص اللي سأتكلم فيه مع مستشارين من مؤسسات مجتمعية في كندا عن موضوع بهم كثير ناس وعمل ضجة في الساحة الإعلامية في الوقت اللاحق. هذا الموضوع هو المساعدات اللي قدمتها الحكومة الكندية الفيدرالية للأشخاص اللي فقدوا أعمالهم خلال فترة الكوفيد. كنا سمعنا بالسرب أو CRB اللي هي كانت مقدمة من الحكومة مقدارها $2000 وقدمت للأشخاص اللي فقدوا أعمالهم. حنتكلم اليوم عن إيش هي السرب، حنفهم الناس اللي ما بيعرفوا شو هي السرب، وحنتكلم عن المشكلة اللي صارت إنه صاروا طالبوا الحكومة أو CRA اللي هي مصلحة الضرائب، صارت تطالب بعض الأشخاص بالدفعات اللي دفعت لهم سواء بالزيادة أو بدون حق. عشان هيك أنا وياكم اليوم بدنا نرحب ب اللقاء حيكون، بس بدي أحكي اللقاء حيكون بالإنجليزي وحيكون معنا مترجمة الأخت الفاضلة أمال سيف. أهلا وسهلا فيك أستاذة أمال. أهلا وسهلا فيكم. اوكي، وحنرحب اليوم بالباراليجل والليجل ادفايزرز. ريجينا ديفيد, you're welcome on CanArTVLive TV. Thank you for having us. So Regina, can we start with introducing yourself? Can you introduce yourself? What are you doing? And introduce the organization which is Westboro Community Legal Services for the Community. أنا معلش أمل لو بالترجمة مع للجمهور. أوكي. لو سمحت رجينا إذا فيك قدمي نفسك وتشرحي شو هي وظيفتك وشو وظيفة المكتب القانوني بويست كاربرو اللي بتيجي من جاي أنت من عنده للجمهور اللي عم بتفرج عليكي. Yeah, thank you. My name is Regina David. I'm a paralegal and a project director at West Scarborough Community Legal Services. اسمي ريجينا ديفيد وأنا مساعدة للهيئة القانونية بوست سكاربرو. And West Scarborough Community Legal Services is one of the legal clinic which is supported and funded by Legal Aid. And there are around 74 legal clinics across the province, which is in Ontario.
السكاربرو، عيادة سكاربرو القانونية هي واحدة من 74 عيادة قانونية موجودين على عبر مقاطعة أونتاريو للمساعدات القانونية. I am pretty sure some of the viewers may have obtained some support from legal aid. For example, if you come as a refugee, you want a legal aid certificate to pay for the lawyers. Our organization, which is another department, really issue those legal aid support and certificates. أنا متأكدة إنه بعض من المشاهدين حاولوا أو استطاعوا يحصلوا على مساعدة قانونية من قبل المكاتب اللي موجودة. على سبيل المثال إذا جئت كلاجئ أو لاجئة وبحاجة لمحامي لحتى يستلم الملف أو القضية، ممكن كتير إنه تكونوا تواصلتوا معنا لهذه المساعدات القانونية. And at West Scarborough, we provide free services to low-income individuals on housing matters, workers' rights, human rights, social assistance, Canada pension plan, old age security here, and also some immigration and family matters. في نحن بالمكتب اللي هو تابع لسكاربو وسكاربو بنقدم مساعدات لذوي الدخل المحدود. على سبيل المثال الإسكان، مساعدات للي بحاجة لاستشارات اجتماعية، مساعدة اجتماعية للأشخاص اللي على تقاعد. هذه هي بعض من الخدمات اللي هي مقدمة. And we also actually represent people at tribunal and court and also do law reform work. وبنفس الوقت حتى بنمثل الأشخاص عبر المحاكم والجلسات اللي هي الهاتفية تعتبر عن طريق المحاكم. بنمثل جميع الأشخاص. And our services are free, but however you have to be a low income and live in our area. And those who live in Ontario will have access to one of the legal clinic in your area. والخدمات هذه هي تقدم مجانا، ولكن لابد أن تكون من ذوي الدخل المحدود لحتى تقدم هذه الخدمات للأشخاص. وطبعا بنفس الوقت لازم تكون ساكن بمقاطعة أونتاريو. So that's the service we provide. So basically, it's a one place for all legal advices and legal services. Yes, free advice and services for low-income individuals, particularly around income maintenance. Yeah. ممتاز. فهي لكان هذا يعتبر مكان واحد لجميع الخدمات القانونية، خصوصا للأشخاص اللي بحاجة لمبلغ معين أو مدخول معين يبقوا من ذوي الدخل المحدود. Okay. So, Regina, can you tell us about the programs that the government provided for Canadians, especially who lost their jobs during the pandemic time? We've heard about CERB. There were another two programs. I'm not sure about them, but CERB was the most popular one, and many people applied to it, and we would like to tackle that problem now. رجينا، إذا لو سمحتي فيك تخبرينا على شو هي المساعدات اللي قدمت من قبل الحكومة. نحن بنعرف إنه واحد منن اللي هو السيرب، اللي هي الإعانة الكندية للاستجابة في حالات الطوارئ. في كمان برنامجين اللي هم مقدمين للأشخاص اللي فقدوا عملهم. إذا فيك تخبرينا عنن لحتى نصحح أي مفهوم بالنسبة لهاي البرامج. Yeah, you're right. Many people have affected by COVID-19, and government has brought some support, especially federal government. And one of the benefit is CERB, Canada Emergency Response Benefit. It was actually income support, and people got $2,000 for every month. في هذا صحيح. هذه المساعدة قدمت لما حصل الوباء اللي موجود
بالبلد، وقدمت الحكومة بعض المساعدات اللي هي للأشخاص اللي تأثروا بالدخل تبعهم، اللي هو سرب واحد من هاي البرامج. In order to receive this benefit, you have to be employed and or self-employed whose employment was affected by COVID-19. لحتى تحصل على هذه الإعانة لازم تكون موظف من قبل شركة، أو تكون تشتغل على حسابك وتأثرت بسبب الوباء اللي كان موجود، أو الوباء اللي بعده موجود هلأ. The benefit started on March 14, 2020, and it's also ended on October 3rd, 2020. البرنامج ابتدأ ب 14/3/2020 وانتهى ب 3/10/2020. And the requirement to be qualified for this benefit, it's very important that you didn't quit your job voluntarily. وواحد من المؤهلات لحتى يطلع لك هاي المساعدة إنه ما تكون أنت استقلت من شغلك بكل طواعية مثل ما بقول. And also you are living in Canada and 15 years of older and also earned 15. Okay. And also earned more than $5,000 net income. ولازم تكون واحد من المتطلبات انك تكون عايش بكندا، يكون عمرك 15 وما فوق، ويكون دخل $5,000 صافي عملت بالسنة. And then that is actually, we see that quite a lot of problem. I will be talking about that later on. But then there's another 3 recovery benefit was introduced. Regina, can you excuse me? I will have 2 questions about this one. Then we will jump to the next one. Okay. Sure. So, أنا عندي سؤالين بس. You say that affected. I would like to underline this one. So, affected, does it mean that you lost your job or your salary was minimized or not salary, income, I mean, because if it's self-employed, does that count? So هل هذا يعني لما قلت إنه تأثر الأشخاص بهذا الوباء، هل تعنين إنه قل المدخول للأشخاص اللي هن بيشتغلوا على حساب، أو الأشخاص اللي بيشتغلوا لآخرين إنه وقف هذا المدخول؟ And if this is actually you lost your employment or your work is reduced due to COVID-19, it has to be related to COVID-19. Your employment reduced or income reduced, or you lost the employment due to COVID-19, you are still able to allow to work and earn up to $1,000 at the time. Okay. لازم يكون إنه خسرت أو خسرت الشغل بسبب فيروس كورونا المستجد، وإذا كنت عم تشتغل على حسابك إنه يكون المدخول قل، وحتى إذا عم تشتغل مسموح لك إنك تشتغل بس إنه المدخول ما يزيد عن $1,000. And then other 3 benefits is the 3 recovery benefits they brought up, which is still in place. Sorry, Regina, can you repeat that? Sorry. So after the SERB, the federal government brought in another 3 different benefits. It's called new recovery benefits. وبعد الموضوع أو برنامج لبروجرام سيرب ما خلص، قدمت الحكومة 3 برامج إعانة اسمه الإعانة الجديدة بحالة الطوارئ أو الوباء اللي موجود هلا. This benefit is for, again, self-employed, and also the workers who don't qualify for EI could access this benefit. فهذه المساعدة مقدمة للأشخاص اللي بيشتغلوا على حساب، والأشخاص اللي لا يحق لهم تقديم على تأمين أو الضمان الشغل اللي موجود بتقدمه البلد.
These benefits were available to people from, it's almost 1 year, from September 27, 2020 to it will be ending on September 25th, 2021. فهذا البرنامج مقدم تقريبا لفترة سنة، ببلش بشهر 9 2020 وبخلص ب 25/9/2021. Let's look at more in detail about these benefits. First is Canada Recovery Benefit. فخلينا نتطلع على بالتفصيل على هذه البرامج. خلينا نبلش بالمستحقات الجديدة اللي قدمتها الدولة. This is actually every 2 weeks people get $1,000 before tax. في هدول كل أسبوعين الأشخاص بيحصلوا على $1,000. Sorry, before tax, you said? It's $1,000 before tax. It's after tax, it's $900. فقبل الضريبة $1,000 وبعد الضريبة بعد ما يخصموا الضريبة بيطلع حوالي $900. Third, they didn't deduct any tax. When you file your income tax this year, they will actually deduct tax from when you file your income tax return. But for recovery benefit, they actually deduct the tax right away. فالبرنامج الأول اللي تقدم من قبل الحكومة الكندية اللي هو الإعانة الكندية للاستجابة للطوارئ، ما خصموا الضريبة أي نوع ضرائب لما أعطوا الناس هاي الإعانة. بس هذا البرنامج الجديد عم بخصموا قبل ما يرجعوا يبعثوا الإعانة للأشخاص المحتاجين. فلما بتقدم أو على ضريبة الدخل السنوية لازم تفصح عن هذا المدخول اللي حصلت عليه من قبل. And these benefit is given up to 26 weeks. وهذه المستحقات تعطى لحد 26 أسبوع. And common eligibility, you have to again be 15 years old or older and live in Canada and have lost your income or reduced your income due to COVID-19. وكمان من المتطلبات لحتى تحصل على هذه الإعانة أن تكون عمرك ما فوق 15، تكون ساكن بكندا، خسرت شغلك أو نقص كمان المدخول إذا عم تشتغل على حسابك. So, Regina, in this one, can we make over 1,000 a month, or it's still within that range? Very good question. This time it's a little different. So I will, for SERB, they said 1,000. If you make less than 1,000 or 1,000, you will qualify. For recovery benefit, you are allowed to make up to 38,000 for the full year. Income cannot exceed more than 38,000. If it is around 38,000 or under, you can still get this benefit. Okay, Amal, can you answer? فسأل إنه هل بالموضوع البرنامج اللي قبل كان لازم تعمل بس لحد $1,000 لحتى يسهل لك الإعانة من الحكومة، فهل الإعانة الجديدة من الحكومة عندها نفس الشروط إنه لحد $1,000؟ فالجواب إنه فيك تعمل لحد $38,000 ويضل يسهل لك أو يحق لك إنك تقدم طلب لهذه الإعانة الجديدة من الحكومة. But at the time of the application, your income has to be reduced or lost, but then you're still able to work throughout. And this is a really good opportunity for a lot of self-employed, especially if you're an Uber driver. You're able to, get this benefit, but initially you lost the job or reduced your job, but then you continue to work and receive this benefit long as you have that, your income is under 38,000 and you don't have to pay anything to the government. However, if it is over 38,000, they will deduct 50% of anything you make more than 38,000. فهذه هي بتنعد فرصة للأشخاص اللي بيشتغلوا على حساب
أو الأشخاص اللي خسروا وظيفتهم. أهم شيء إنه لحد 38,000، إذا بتعمل لحد 38,000 الحكومة ما رح تفرض عليك ضريبة، بس أي شيء فوق ال 38,000 رح تخصم الحكومة 50% على أي شيء بتعمله. فهاي فرصة للأشخاص، على سبيل المثال اللي بيشتغلوا سواقين بأوبر، إذا خسروا من المدخول اللي كانوا يعملوه فممكن يقدموا ويحصلوا على هاي المساعدة. And further eligible requirements is you have to be earned at least $5,000 for employees. It can be gross income, and self-employed it has to be a net income. والشرط كمان آخر إنه تكون حصلت على أو دخل لك $5,000 للأشخاص اللي موظفين مش صافي، بس الأشخاص اللي بيشتغلوا على حسابهم لازم يكون حصلت أو دخل لك $5,000 مدخول صافي. And this is also, the 5,000, it can be for the past 52 weeks or in 2019 or 2020, you could have made those income. فهدول ال 5,000 ممكن تحسبن إنه ممكن تكون عملتن بال 2019 ال 2020 أو ب 12 شهر السابقين. المهم تكون عملت هدول 5,000 من ضمن السنين اللي ذكرناها. Most of these requirement applies to all three benefits except losing your job and willing and looking for work. In order to get a recovery benefit, you have to ready to work. Not only that, not quit your job voluntarily. It's very important. أهم شيء إنه لحتى تحصل على هاي المساعدات إنه ما تكون استقلت أنت من شغلك وتكون مستعد إنك ترجع على الشغل بحال توفر إليك هذا أي وظيفة، تكون مستعد إنك ترجع وتتوظف من أول وجديد. هاي المساعدات هي موجودة للأشخاص اللي فقدوا وظيفتين وقل المدخول تبعن بسبب الوباء اللي إحنا موجودين فيه. So this benefit is not $1,000. Like long as your income reduced to 50%, you can apply. Sorry, can you repeat this, Regina? If your income reduced to 50%, you could apply. For SERP, you could make until 1,000 and apply. But for recovery benefit, it's very clear. Your income has to be reduced 50%. Then you could apply for this benefit. فالشيء المهم الآخر بالنسبة لهذه المساعدة الجديدة اللي تقدمت من قبل الحكومة لازم يكون إنه المعاش تبعك نقص بنسبة 50%. يعني المساعدة القديمة اللي هي الإعانة الكندية للاستجابة بحالات الطوارئ كان ممكن تعمل لحد $1,000 بالشهر. هاي الإعانة الجديدة إنه أهم شيء إنه يكون المعاش تبعك أو المدخول يكون نقص بنسبة 50%. The second benefit is Canada Recovery Sick Benefit. This benefit is you get every week $500 before tax and $450 after tax. Maximum you can receive is 2 weeks. والإعانة الأخرى اللي مقدمة اللي هي الإعانة للأشخاص بسبب المرض بيعطوها لحد الأسبوعين، وبيعطوا $500 بالأسبوع قبل الضريبة، وبعد الضريبة بتطلع $450 بالأسبوع. That if somebody got COVID, not any disease. Definitely, you're right. Everything has to be related to COVID. And then you are unable to work at least 50% of your schedule work because of COVID. You have COVID, or you are more immune to get COVID, or you have underlying condition, your doctor says that you shouldn't work and your income reduced to 50% or more, you could apply for this benefit. في هذه الإعانة بتقدم إذا مرضت بسبب الوباء كوفيد، أو إذا
بسبب المناعة، جهاز المناعة عندك مثلا عرضة انك تحصل على كوفيد او يصيبك الكوفيد، ويكون المعاش، او ممكن انه حتى الطبيب يقول لك انه انت ما فيك تشتغل لانه جهازك، وممكن انك يصير معك او تنصاب بمرض الكوفيد، وبنفس الوقت يكون كمان جدول الشغل عندك نقص شيء 50%، عدد الساعات عندك نقصت 50% لتقدر تفوت المدخول اللي انت كنت معود عليه. And the other requirements are similar requirement as recovery benefit. You had to be 15 years or older. You had to have $5,000 income, as I said, in 2019 or 2020, or in the past 52 weeks. You had to live in Canada. You had to have a valid social insurance number. Those are some of the requirements. وبنفس الوقت لازم مثل الشروط بالنسبة للبرامج الأخرى، لازم يكون عمرك فوق ال15، لازم تكون عملت $5,000 بال 12 شهر الماضيين، أو بال 2019 أو سنة 2020. Third benefit is Canada Recovery Caregiving Benefit. This is actually, yeah. سوري، الإعانة الثالثة اللي هي إعانة للأشخاص اللي بحاجة لرعاية شخصية. And 1 week, every week you will get $500 before tax or $450 after tax, maximum of 26 weeks. Okay. وبتحصل على $500 بالأسبوع، هذا قبل الضريبة، وبعد ما يخصم الضريبة بيكون $450 بالأسبوع لمدة 26 أسبوع. And for this benefit also, you have to qualify for the some of the eligibility requirements we have discussed earlier. 15 years of old, and live in Canada, have a valid PIN number, $5,000 income, and those are common requirements for all three benefits. وبالنسبة ونفس الوقت مثل الإعانات اللي ذكرناها من قبل، لازم يكون عمرك فوق ال15، تكون حصلت على $5,000 ب 12 شهر اللي مضيوا، وبال 2019 وال 2020 تكون ساكن بكندا، وعندك البطاقة، نمرة البطاقة الشخصية اللي هي نمرة social insurance number، التأمين الاجتماعي يعني. Yeah. So, yeah, go ahead. Go ahead, Regina. Sorry. Yeah. So other special requirement is for this benefit, which is Canada Recovery Caregiver Benefit, is the main special requirement is you are unable to work because you have to provide care to someone because of COVID-19. For example, the school is closed and you have children who are under 12 years old, you have to take care of them. In this situation, you can apply for this benefit. فبالنسبة لهاي المساعدة الأخيرة تعتبر إنه إذا أنت مضطر تقدم مساعدة أو تعين أشخاص، فممكن تقدم له هاي المساعدة. على سبيل المثال إذا عندك أولاد عمر من دون ال 12 سنة، ممكن تقدم عليها لأنه ما فيك تشتغل بسبب الوباء الكورونا. And or you have elder parents or you have any family member who have been affected by COVID-19 and you need to take care of them. In this situation also you can apply. فإذا عندك مثلا أهل مسنين بالبيت اللي أنت بحاجة إنك تدير بالك عليهم، بهذا الوضع بحق لك إنك تقدم. At least your income has to be reduced for at least 50%. Because you have to take care of them. In that situation also you could apply. والشرط كمان مهم إنه المدخول بسبب إنك مضطر تدير بالك أو ترعى الأشخاص المعنيين رح يتأثر مدخولك بنسبة 50%، ساعتها ممكن تقدم عليه هذا البرنامج. أو أكثر. Actually it's 50% of your work schedule, not the income. Work schedule.
اوكي. 50% من البرنامج العمل، من ساعات العمل اللي لازم تقدمها، مش من المدخول. Okay. These are some of There is a question, Regina. There is a question. في حال إني بشتغل وعندي رعاية بنفس الوقت، لميا لو بتكتبي very clear، هل تأثر عملك؟ لأنه هو هون النقطة. إذا تأثر عملك بما يزيد عن 50% بحق لك، إذا ما تأثر عملك ما بحق لك. واضحة. طيب. Okay. So Regina, go ahead. Sorry, I answered the questions because you were talking about the same topic. Okay, great, thank you. So these are some of the requirements and benefits available to people during COVID-19, and I'm pretty sure that if you have applied earlier, it's almost your benefit is coming to end. And if you still applying or wanted to know how to apply, you could actually call the Canada Revenue Agency number, which is 1-800-959-2019, or you could also visit the website and open your my account, CRA my account, and apply. And it's actually when you call, it's very easy way to access. They will ask you the questions that we discussed about the eligibility, which benefit you're applying. Oh, sorry, I will let you translate first. Yeah, it does. فهذه هي البرامج. هلا في كثير من الاشخاص اللي قدموا عليها هاي البرامج ممكن انها تكون على قربت تخلص مده الاعانه اللي كانت تقدم لإلن، او بدهم يقدموا على الاعانه الجديده. على كل الاحوال في رقم هاتفي ممكن يتصلوا فيه 1-800-959-2019، أو فيهن يروحوا على الموقع الإلكتروني CRA لحتى يسألوا الأسئلة. على كل لما حدا بيرد عليكم أشخاص من قبل الهاتف اللي قلت عنه، رح يسألوكم نفس الأسئلة تقريبا اللي ناقشناها، والمستحقات والأهلية لهاي البرامج اللي مقدمة من قبل الحكومة. Okay, Regina, my next question is how anybody can apply. Does he need to go to Service Canada, or he can do it online, or he can do it on paper? Give us the application procedure. بالنسبة لهاي البرامج كيف ممكن الأشخاص تقدم؟ هل بدهم يروحوا شخصيا على هاي المراكز الحكومة ليقدموا، أو فيهن يقدموا على المواقع الإلكترونية؟ إذا فيك تعطينا فكرة كيف فيهن الأشخاص يقدموا على هاي المساعدات. You could apply by going to CRA website and creating a CRA My account, one way. The second way is calling 1-800-959-2019. في طريقتين. أول شيء ممكن تروحوا على الموقع الإلكتروني اللي هو CRA وتعملوا، لازم تسجلوا حساب، تعملوا حساب لإلكم على هذا الموقع لحتى تقدموا عن طريقه. والطريقة الأخرى إنه تتصلوا على الرقم اللي هو كمان مرة 1-800-959-2019. And also when you call, the automated machine will ask you a couple of questions. For example, which benefit you're applying for? And, all the eligibility requirements we talked about, they will ask you, are you 15 years of older or older? Are you, currently, did you lose your job and earning less than 50%? All those questions, they will ask. If you say yes, no, and, press the button, and then you submit the application. Within what I have seen is within 2 to 3 days, if you give your account number, you will get the money. فممكن لما تتصلوا يكون في مثل رد إلكتروني بيعطيكوا الخيارات على أي مساعدة عم بتقدموا، وبنفس الوقت بيصيروا يسألوكوا أسئلة بالنسبة لأهليتكم لهذه البرامج، وبناء على الأجوبة بيصيروا يحولوكوا على
الجهة المعنية. وإذا كل شيء جاوبت كل الأسئلة اللي رح يسألوها، ممكن بخلال يومين أو 3 يرجعوا يردوا عليك خبر، خصوصا إذا بتحط كمان رقم تليفونك، ممكن هالشيء هذا يساعد كتير بالرد السريع. And those are some of the information about the benefit. Sorry, Regina. These are some of the information about the benefit. وهذه هي بعض المعلومات بالنسبة للمساعدات اللي موجودة من قبل الحكومة. Great. So when this COVID hit Canada, nobody was prepared, even the government. Then people start losing jobs. After that, the government tried to do its best to provide this service or benefits or help to Canadians who lost their job. So they made this process as easy as possible. However, many people applied without in good faith, or they just apply, whatever the reason behind that, they applied, and sadly, after receiving whatever, 14,000, I think, for that amount, they received a letter telling them, you have to give this money back. Tell us about this dilemma and how people now feeling. من أول ما ابتدأ هذا الوباء وأجى على البلد، الحكومة حاولت بكل جهدها أن تساعد الأشخاص أو السكان اللي موجودين بالبلد عن طريق هاي المساعدات اللي قدمت لنا إياها. فالعالم الأشخاص قدموا بنية طيبة، بنية صافية، بس بعد فترة طلعت الحكومة وقالت إنه في أشخاص كتير لا غير مؤهلين ليحصلوا على هذه الإعانة اللي هي بنسبة 14 مجموعة، يعني 14,000. فيك تخبرينا كيف بدنا نحل هالمشكل هاي أو هالحيرة هاي اللي موجودة بين الأشخاص اللي قدموا وحصلوا على هاي الإعانة؟ It's a real issue. This is what we are seeing every day, and people are calling our office. We are dealing with it. I am also co-chair of EI working group across the province, and also sit in a working group in Ottawa, which is work with politicians there around this issue. Hello. فإحنا هذا أكيد كتير موضوع، نعم هذا موضوع كتير مهم وحقيقي عم بيصير عبر المقاطعة نفسها. دائما بالوقت الحالي اللي عم بيصير، عم نجتمع، عم بيصير في اجتماعات بين أشخاص سياسية لحتى ننظر للوضع اللي هي الأشخاص والناس فيه. And I hear so many problems from internally to in the community. And one thing is this benefit is created in most of these benefits created in 2-3 weeks time. Normally, in order to create a regulation and or create this benefit, it takes around 2 to 3 years. فهالإعانة هذه يعني اللي وضعت عادة هيك تشاريع قانونية بتاخذ بين 2 و3 لتطلع ليحطوها بالمجتمع، بس أخذت هي بين يمكن يا جمعتين يا 3 وقدموها دغري للناس وللمجتمع الكندي. People applied in confusion, and some people applied in the desperate situation. But however, it is also, we could understand that it's a tough time. And not only that, the whole legal change, it was hard even for legal workers to understand and keep up with, because the changes was happening weekly, daily. And then it was really hard for community members to understand what's going on, and also exact, eligibility requirements and so on. فهو الوضع يعني عم بتغير دائما، حتى كان صعب كتير بالنسبة للأشخاص اللي بيشتغلوا
عفوا بالطرف القانوني لحتى يقدروا يلحقوا على هالتغييرات اللي عم بتصير تقريبا يوميا. عم بيكون في تغييرات فيها هذه الإعانات، فعم نواجه دائما عم نواجه يعني صعوبة بالنسبة لهالموضوع هذا. دائما هالتغييرات عم بتصير، عم بيجوا بعطونا إياها وعم تنفرض علينا وعلى المجتمع بالنسبة للأهلية لهاي الإعانات. And whatever reason they applied, and there's so many people applied even though they don't qualify. Therefore, CRA sent letters, overpayment letters that you're talking about. In November alone, they sent 213,000 overpayment letters and asking people to pay back. فلأي سبب اللي هي الناس قدمت عليه بحسن نية أو بحالات صعبة، يعني ناس كانت بحاجة كتير فقدمت عليه هذا المساعدات لأي سبب، ورجعت الحكومة بعتت رسائل بشهر 11، بعتت 213,000 رسالة عن لأشخاص اللي هي بتعتبر إنه دفعات لين زيادة. In December, they sent another 441,000 letters. This is about educating people about you may not qualify or what you need to do. That kind of a letter. ورجعوا بشهر 12 بعتوا 441,000 رسالة للأشخاص اللي عم بيقولوا لهم انه انتم يمكن غير مؤهلين كنتوا انه تحصلوا عليها هاي الإعانة. And CRA, yeah, go ahead. Regina, from the news, I've heard that in these letters, they ask them to pay by the end of that year, which is 2020. It means they give them a month cap or less than that? You're right. فهن بناء على الشيء بناء على الأشياء اللي سمعتها إنه هاي الأشخاص عاطينن لحد آخر سنة 2020، يعني بحدود الشهر إنه لازم يدفعوا يرجعوا يدفعوا الإعانة اللي وصلتن. مزبوط هالشيء هذا؟ You're right. In November letter that was sent out, around 213,000 letter requested people to pay by December, but those are not a legal decision letter. And even many people called our office who were qualified even got that letter. For example, if they had that $5,000 into they made in 2020, but they haven't filed their tax yet. Yep. Those people also got that letter. So if you really look at it, they do qualify. ففي مزبوط هاي الرسائل اللي بعتت بشهر 11 اللي هي 213,000 رسالة، مزبوط طلبوا من الأشخاص إنه يرجعوا يدفعوا بآخر شهر 12 2020. هذا القرار ما كانش قانوني، حتى في رسائل انبعتت لأشخاص اللي هن مؤهلين بس اللي وعملوا $5,000 بالسنة، بس ما قدموا بعد ضريبة دخل لحتى تعرف الحكومة إنه هن مؤهلين لهاي الإعانة. If you get Regina, sort of a letter, yeah. So let's divide the people for two categories. One of them that he is not qualified. There is no way to be qualified. He never made that 5,000. The other one, and he received the letter. The other category, another person who is qualified for making this $5,000 before because nobody did file the tax yet for 2020. So he was qualified in January. He made this 5,000 or February, whatever. So what is the different situation in both? Can they go ahead? معلش لو أمل. في إذا فينا نقسم الموضوع هذا لفرعين، فرع أشخاص اللي هن غير
مؤهلين لهاي الإعانة ما عملوا $5000 بالسنة، والفرع الثاني إنه للأشخاص المؤهلين عملوا $5000 بس بعدين ما قدموا على طبعا ضريبة الدخل لل 2020. شو الفرق بين هدول القسمين أو الفرعين، وشو فينا إذا فيك تشرحي لنا عنهم؟ And you're right, those two letters are different sort of issues, but not only around 5,000. People also got letter because they didn't even meet some of the requirements. For example, they had to lose their employment due to COVID-19, or or they voluntarily left their work, something like that. So we all depend on each individual case. They did send those letters, but you don't need to pay until you get the legal advice. This is not an letter that has a deadline to file appeal and all. It's very important that people get legal advice. ففي مزبوط ابعتوا هدول الرسالتين، بس الموضوع مش مركز بس على إذا عملوا الأشخاص 5000 أو لا. هو كل شخص موضوعه مختلف حسب حالته حسب وضعه. لازم يكون ممكن أشخاص كتير ما كانوا مؤهلين لأسباب أخرى غير موضوع 5000. لهذا السبب بتكون الوضع تبعا مختلف، وما في تاريخ معين، تاريخ محدد لحتى يرجعوا يدفعوا هالكمية هاي، والأشخاص مش مضطرين يدفعوا أي شيء غير ما يحصلوا على نصيحة قانونية قبل ما يتصرفوا أي تصرف. If you made an honest mistake, you want to pay back. The CRA says by December 15, 1 million people, workers, have paid back their overpayment. Okay, that's a huge number. ففي إذا تبقى الغلطة صادقة، الحكومة الكندية قالت إنه بشهر 12 مليون شخص رجعوا دفعوا الإعانة اللي أخذوها. هاي تعتبر كأخطاء صادقة، يعني غصب عنه الواحد عملها مش بقصده. فهاي الحكومة عم تطلع عليها كمان بهالطريقة. So let's look at how you can deal with this. First, if you can pay back, it is a mistake you made and you think that you don't qualify, pay back if you can. Second, خلينا نتطلع على كيف بدك تتعامل مع هالموضوع هذا. أول شيء إذا عرفت حالك إنه عملت غلطة، فيك تتراجع عن الغلطة هاي، ترجع تدفع الإعانة اللي أخذتها. Second, you think that you qualify, but still CRA sent you this letter. What you have to do is you have to just provide more information. So send them in the information. I worked there $5,000. I lost my job due to COVID-19. Here's my evidence, information, and I do qualify. They will fix that. فالنقطة الثانية، إذا بتعتبر إنه أنت لا مؤهل إنك تحصل على هاي الإعانة، اتصل فيهن. ممكن يكون في عندك معلومات ناقصة ما أعطيتني إياها. قل لهم إنه أنا مؤهل لهالإعانة هذه، أنا خسرت شغلي بسبب الكوفيد، بسبب الوباء، أو قل شغلي. أي معلومات بحاجة ناقصة وهن بحاجة لإلها فيك ترجع تبعت لي إياها. Third, you could actually tell them, yes, I made a mistake by whatever reason. I didn't understand it, or because I was desperate and no income during this time. Whatever reason is a genuine mistake. You ask them to for maybe overpayment option. For example, payment plan option. For example, based on your income, you could say maybe I can pay $20 a month. You could request that. والنقطة الثالثة إنه حتى مثلا إذا عملت هاي الغلطة فيك تقول لنا نعم صار في غلط، قدمت بحالة حاجة قصوى
لهاي الإعانة اضطريت إني هقدمها. ممكن يقولوا لك إنه في عندن مثل ما بقولوا خطة دفع، إنه أنت فيك تدفع مبلغ معين بالشهر لحتى تسدد الدفعات اللي استلمتها. ممكن يكون $20 بالشهر، هذا كله على سبيل المثال، لحتى ترجع تدفع الإعانة اللي وصلت لك. And this argument could be under hardship argument. You know, you are unable to pay. I know that so many people on social assistance, so many people who don't have income applied, and there is no way that they are able to pay this benefit back. فأنا فيك تقولوا لهم كمان ممكن هالشيء هذا تتواصلوا معهم، إنه أنتم بوضع صعب جدا. أنا بعرف إنه في ناس كتير عم بياخذوا إعانات اجتماعية يعني يقدروا يكفوا، فممكن تتواصلوا بهالطريقة هايدي، إنه أنتم قدمتوا لهاي الإعانة لهاي الأسباب، أسباب المعيشة الصعبة. Regina, there is a question about installments. Is it taxable or not taxable? هذا المبلغ هل يدفع عليه tax أم لا؟ Okay, he translated it actually. Yeah, I didn't understand installment. What do you mean by that? So if I made agreements with the CRA and we decided to make an installment like $100 a month, yeah? Yes. So is the remaining balance taxable or not? Or there is a interest on that balance or not? Okay. Good question. So I will let her ML interpret and then I'll answer. Yeah. هو السؤال إنه هل القسط هذا في عليه ضريبة أو لا؟ هل بنحسب كمدخول ويبقى عليه ضريبة أو فايدة أو لا؟ Actually, under the SERP Act, it's very clear that it is, even though CRA dealing with this is not this matters cannot be treated as a tax issue. It's a SERB, Canada Emergency Response Benefit Act clearly says that the claimant shouldn't be charged for interest. Clear. فبالنسبة can you repeat that? Sorry. The SERB shouldn't be treated as an income tax act. This is actually has its own regulation. Part of that is you cannot be charged interest. فبالنسبة للإعانة اللي وصلت من سيرب من الإعانة الكندية للأوضاع الطوارئ، هذه إلى تشريع آخر بالنسبة للضريبة، ومش لازم إنه يعني تكسبوا فايدة من وراها، هذه مجرد إعانة. No. So yeah, go ahead. There was a huge problem on the CRA website when they put this information in March or whatever. They put the income is more than 5,000. However, after a while, they change it to net income, which make change for many people. And even the media found this mistake. They wrote about it. The CRA accepted it. It was mistake on their website, but they still will charge people for the net income. So can you explain this legally? كان في خطأ على الموقع الإلكتروني لما قدمت الناس، لما قدموا الأشخاص على هاي الإعانة، قالوا اللي هو واحد من المؤهلات لازم يكون المدخول فوق 5,000، بس رجعت الحكومة وقالت إنه لا، لازم يكون 5,000 هاي صافي، مدخول صافي. فهاي الغلطة حتى الحكومة الكندية يعني اعترفت فيها، وبنفس الوقت بعدين عم بيحاسبوا الناس عليها هاي الغلطة، مع إنه الغلطة من قبلن هني، غلطتهم هني. You are correct. It's a very important part that we all have to sort of understand this. What happened is, as I said, this is created very quickly, and even government was not sure. Earlier,
they didn't say it was net or gross income. Even when people call CRA, the staff were not giving proper information. Even for us, you know, I sit in the committee, we didn't get proper information. Politicians, you know, they were giving different information. And earlier they said total income. What does total income mean? For me, is actually gross income. But now they're saying net income, not just the website, the whole process. They didn't actually clarify. So this is the issue we brought forward to the minister, to the committee dealing with it, because it's not fair for community to, you know, to understand all of a sudden it's a net income, not gross income, when they haven't informed ahead of time. أنت معك حق بهذا الموضوع. هو لأنه هذا التشريع الإعاني أو الإعانة اللي طلعت بظرف جمعتين لثلاث جمع، يعني حتى الأشخاص اللي كانوا يتصلوا بالحكومة الكندية أو بالأشخاص اللي بيشتغلوا بهذا القسم ما يعطوهن جواب واضح. حتى إحنا كأشخاص قانونيين بنشتغل بالقانون ما كان عندنا المعلومات الواضحة والكافية إنه تنقدر نشتغل عليه هذا الموضوع. أول شيء أنا حتى بالنسبة إلي بفهم إنه لما قالوا المدخول الكامل، بالنسبة إلي مدخول كامل مش مدخول صافي. فكان كتير في نقص، وأكيد نحن قدمنا هذا الاعتراض للوزارة وللأشخاص المعنية إنه هذا شيء وموضوع غير عادل صار بحق الأشخاص المعنيين والأشخاص اللي بالمجتمع. And also, you know, the whole growth and net is an issue. And we think we are advocating, like, you know, clinics and many organizations, we are advocating, telling people that regardless of, you know, or gross income or net income, people shouldn't be penalized for government mistake too, you know. And then not only that, people even applied in a desperation situation or not knowing, they should be there should be some sort of a forgiveness. So there's a forgiveness campaign going on too. فنحن عم نحاول نساعد الناس ونوقف جنبهم ونناصرهم بهذا الموضوع هذا، انه هاي الغلطة مش غلطة الموضوع انه المدخول صافي او غير صافي، هذا هن ما إلن علاقة فيه. وبنفس الوقت عم نحاول انه نناشد انه هاي الاشخاص قدمت بسبب الحاجة. فهذا كتير موضوع انه مهم انه احنا واقفين حد الناس اللي بحاجة للمساعدة. So what we're saying is anybody who makes under $50,000, they should forgive that overpayment, because they can't pay and it's going to cost more money for government to collect. We don't have a proper appeal process or system in place. فقلنا لن انه اي اشخاص عم تعمل تحت 50,000 أو تحت 50,000 لازم يعفوا من هاي اللي بيقولوا لها إن دفعات زيادة والله حصلوا عليها، لأنه راح تكلف الحكومة أصلاً أكثر إنه يوضعوا أشخاص وقسم اللي يلاحقوا هالأشخاص هذه اللي بيعتبروا إنه دفعوا لنا زيادة. Okay, Regina, we still have 2 minutes. Or if I have 3 questions, sure. Can we go a little bit over the time? 5 minutes, is it okay? Sure, yeah, no so problem. let's do them very fast. The first one is اللي على الويلفير بحق لهم هاي المعونة. People who are on social assistance, are they qualified for this aid, for this help? If they're on social assistance, but if they worked and meet all the requirements we discussed, they will qualify. But maybe the province government might deduct overpayment, you know, and all depend on what was going on. Yeah. فحتى إذا عم باخدوا إعانة اجتماعية عم بيشتغلوا بس بنفس الوقت مؤهلين بناء على الشروط اللي ذكرناها ممكن يقدموا، أو بس ممكن في حالات أخرى الحكومة تعتبرها
دفعات زيادة، فكل شخص مختلف عن وضعه مختلف عن الآخر. The second question، السؤال الثاني، هل راح يكون في عقوبة؟ سمعنا في إشاعات إنه الحكومة راح تسجن وتغرم كل واحد أخذ الإعانة من غير ما يكون مؤهل، هل هذا صحيح؟ We heard that the people are going to be penalized or even imprisoned if they applied and they are not qualified. Is this true? Good question. And they were trying to bring a bill around that to put people in jail and really penalize. We again advocated. I'm part of so many groups, and I know, we actually said that's not fair. We brought all the information we have discussed today, and that bill is dropped. So no more discussion around that. And then we are continually educating ministers and the people who made the decision, making sure these workers are not being penalized. But however, there are some people applied really fraudulently. For example, maybe one name, but one person applied for 30 times, in different. So those sort of a situation that can be fraud. And I think we are more like focused around individual who made an honest mistake, applied for EI and applied for this, or applied when they don't even qualify. Those are very fairly, we could understand why. But right now, your question is there's nothing legally in place. Okay. هني حاولوا الأشخاص اللي وضعوا هاي الإعانة حاولوا يحطوا هالشيء هذا بالنسبة للعقوبات كقانون تشريعي، لكن نحن كمناصرين للقانون وللأشخاص اللي بحاجة للمساعدة احنا قلنا لهم إنه هذا الشيء غير عادل وغير صحيح، مش لازم إنه يفرضوه على العالم بهاي الطريقة. وبعد مناشدة طويلة قدرنا إنه نوقف هالموضوع هذا، هالقانون هذا. هلأ طبعا في أشخاص عملوا عمليات نصب، قدموا على الإعانات نصب، قدموا مرة باسم، كل مرة قدموا باسم مختلف لحتى يحصلوا على هاي الإعانة. هذا موضوع مختلف. احنا عم نحكي عن الاشخاص اللي عملوا اغلاط صادقه عن غير فهم للموضوع نفسه او كيف لازم يقدموا. هدول الاشخاص اللي عم نحكي عنهم، هدول الاشخاص اللي عم ندافع عنهم. فبناء على سؤالك انه هل في عقوبات او غرامات ان كان ماليه او سجن، هذا الشيء هذا وقفنا. Okay, so have you read this article on Toronto Star 3 days ago? That the government's made a huge mistake, pressure mounts to let some CERB recipients to keep those payments they applied for in good faith. Is this gonna be happen or it's just media propaganda? هل كان في مقال على جريدة الستار إنه الحكومة راح تخلي الدفعات اللي طلعت راح تخليها مع الأشخاص اللي قدموا لها، ما راح يكون في أي نوع من العقوبات؟ هل هذه مزبوط هالشيء هذا ولا مجرد يعني اختراعات من قبل الصحافي؟ As I said, there's advocacy work going on, and the government is being, educated around what's happening on the ground. And then about gross and net income, that was a huge mistake without, informing people. And it's all these work is because it's what's happening, and there is nothing really in place right now to deal with it. If it is, you will hear. But there's so many people and groups and clinics are really advocating, and I met with NDP critic, minister, MPs, and in Ottawa with all the politicians who created these regulations. We are in a continued discussion to see how we can address this. But in the meantime, some of the solutions what I have discussed are only options for people.
فهو مثل ما قلت لك من قبل، هذا الموضوع هذا كتشريع قانوني بالنسبة للعقوبات وقف أي شيء اللي هو عادل وبحق العالم. نحن عم نناصر ومنناشد الحكومة. أنا شخصيا دائما عم نقابل الأشخاص المعنيين بالوزارة والسياسيين لحتى نتناول هذا الموضوع، وموضوع أنه صار في غلط بالنسبة للمدخول الصافي أو غير صافي، لحتى نقدر نحل هذا الموضوع إذا مش هلأ بالمستقبل. Okay. So my last question is from Ikram. She said, people who are already in social assistance or Ontario work, I think we already answered part of it, but just to emphasize on it, if they receive this money, what is the penalty, and do they have to return the money back to the government? Thanks. في بالنسبة للأشخاص اللي على المساعدة الاجتماعية وحصلوا على هاي الإعانة، قدموا للإعانة وحصلوا عليها من قبل الحكومة، هل في أي غرامة من قبل الحكومة وكيف فينا نتصرف فيها؟ Well, as I said, if you can pay back, and if you cannot ask for payment plan. If the main thing is, it's very important that you talk to your worker that you're going to pay back, because you don't want double overpayment. You know, the Revenue Canada creating overpayment and then social assistance creating overpayment. You know, because you have this money, you may have received continuity ODSP or Ontario work. Definitely get an advice from Legal Clinic if you live in Ontario by calling 211, or you could also call 1-888-00-66-8258. It's just the legal aid number. By calling, you could find out the clinic near you. Can you repeat it again? Yeah, the number, Regina. 1-888-00-668-8258. اوكي. بالنسبة مثل ما ناقشنا من قبل، إذا عرفت حالك إنه في صار خطأ، فيك ترجع تدفع المبلغ اللي استلمتوه، أو ناقشوا مع المسؤول عن الملف تبعكم إنه كيف فينكم ترجعوا تعملوا دفعات أو مقسطة، يعني عن طريق الشخص اللي ماسك الملف تبعكم. واهم شيء لانه ما بدكم يكون دفعات اكثر من دفعه عم توصلكم، يعني قدمتوا على المساعده الاجتماعيه او قدمتوا عن طريق هيئه اعانه العجز، فهذا الشيء ما بدكم يصير. واهم شيء فيكم تعملوا انه فيكم تاخذوا مساعده من المكاتب القانونية عن طريق الاتصال في 211 أو الرقم الهاتف الثاني اللي هو 1-88-00-66-88-25. 25? 25? There is no eight? I think, Regina, it's... the phone number is 1-800. Oh, sorry, 800. Yeah. 1-800-668-8258. It was my mistake. Sorry. 8258. Okay. لكن yeah 1-800-668-8258. وهي على الشاشة محطوط كمان. Yeah. And you could access service in 300 different languages. They will have even interpreter if you need it, and it's a legal aid, and they will direct you to the right place. وفي موجودة هاي المساعدة ب 300 لغة مختلفة، بحاولوكوا دائما، وبيكون في مترجم كمان إذا اضطر الأمر. Regina, last but not least, how we can access West Scarborough Community Services, how we can contact you. Yeah, it's the same number, and you just ask them. But because there is so much request across the province, you have to really call your clinic near you. But if you live in our area, they will refer you to our clinic. You could also call 211
and find out, the clinic or West Scarborough number. And I will, because it's sort of a whole all of Ontario, West Scarborough only focus on some part of Scarborough. And if you live in Scarborough, definitely call 211. And based on your postal code, you could also check Google, find my legal clinic, put your postal code, you will be getting all the information you need. And I see that you have the website there as well. هو فيكم تتصلوا يعني أي مكتب قانوني، هني بحولوكوا على أقرب مكتب قانوني. إذا بتحطوا الرمز البريدي مطرح السكن، ممكن يحولوكوا على أقرب مكتب قانوني بمطرح السكن عندكم. بالنسبة للوست سكاربرو موجود الرقم التليفون على الشاشة، فهاي هي الطريقة اللي فيكم تتواصلوا فيها. I highly recommend that you really call your own legal clinic, because we will be referring you. You will save time. We will save time instead of calling the wrong clinic. أنا بنصحكم إنه تتصلوا بالمكتب القانوني اللي هو قريب عليكم، لأنه بآخر شيء يعني بكل الأحوال رح نرجع نحولكم على المكتب القريب مطرح السكن تبعكم. So at the end, I don't want to say goodbye, but we have to, we overpass the time within 10 minutes. I will give you the last minutes. If you want to say anything, we forget to say anything, please. And I would really like to thank the CanArTV and also, Amal for translating. And I am actually glad that I had this opportunity to bring the information. Anytime, you need information, check out our website. And we also have, if you go on our website, you will find out some YouTube video. We put 5-minute YouTube videos on different legal changes. Hopefully you will be able to, access those too. Thank you. أنا بحب أتشكركم لاستضافتي. كنت سعيدة كتير إنه هقدم هاي المعلومات للأشخاص اللي بحاجة لإلها. وفي موقع عنا بريد إلكتروني أو على اليوتيوب في خدمات، عدة فيديوهات خدمات مقدمة من قبل المكتب عنا، فيكم ترجعوا تراجعوها لمساعدتكم ولخدمتكم. في نهاية هذا اللقاء أنا حابب أشكر الليجل أدفايزرز ريجينا ديفيد، أمل المترجم العظيمة اللي كانت معنا اليوم، وبالباك ستيج حابب أشكر سوسن مروش وإكرام المومني اللي they arrange إنه يعملوا هذا الحلقة. فعلا كان في إيميلات وتلفونات وشغل كتير عشان تطلع هاي الحلقة، إن شاء الله تكونوا استفدتوا منها. بدي أحكي للجميع إنه جميع الحلقات هاي موجودة على كنار تي في لايف على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. ممكن تتابعونا على الفيسبوك بعمل فولو لايك لصفحتنا، وممكن تروحوا على قناتنا على اليوتيوب وتعملوا سبسكرايب. ونتمنى لكم دائما تكونوا بخير وصحة ومصاريكم كتيرة، والله بعيد عنكم السيارة. Thank you. Thank you. Have a nice day. Bye bye. Bye bye.